Nah, amang inang, ala naeng masuk ma prosesi rim mahita jongjong sasudena dohot mangendehon Jerusalem nauli. Hosianna pinuji manaro marhite-hite goarni Tuhani. Hudul mahita laos maredde mahita sian nomor 15 ayat sada loh saro ditulu.
debata ama dohot goar ni anak-na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi porbadia na tumopalangi dohot tano on. Amen. Asimaroham diau ale Jehovah ay targugu doau maras dorohaku dohot dagikku alayang guau tuho doau marhaporusan ale Jehovah nikudo hodo debatakku marguru tutangamu doa kaparsoryokku sai palua maau sia tangan ni aka musuku doho sian aka namak mangalatongi ahu ale Jehovah sai unang paurak ahu ai hodo na hujou sai palua maau marhite-hite hati goranmu. Haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan Yesus sasada hodo si pangolu padomu hojol mado debata hupuji hami guarmi jala hudok kami mauliate tuho ala ni saluhut nabi nahenmi patupahon angoluan nami saidongani mahami marhite-hite asini roham asa hupikiri hami totong nati naonmu dohot hamamatem asa huarsaho kami dosa nami jala asa tubuh di hami hapor seaon nasitong jala asa maroha holongak kami huhu madok mau liate tuho asa olo hami manghutok koro di hamatean ale Tuhan Yesus di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria nauk tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai ola nion rodi saleleng nileleng na. Amen. Hudul mahamu. Maret de mahita sebukuede nomor 230 lalu ayat sada dohot ayat tolu. Tangi hok kamu ma pati ni debata imasian pati perjolo doh lapatanna pati perjolo ahu do Jehovah debatam ninna debatatta dan jadi marakup ahu bahenommu debatam dia do lapatan ni oddo ikon ubiar rohata
jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasa na adong. Imasahakna, atong ra mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami mangulahon na hombar tu patikni. Amin. Maret de mahita siya buku ede nomor 160 sada ayat sada dua. Tatopoti madosa tatu jolo ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar. Parasi jala partalup niroha jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sai sesa masudi dosa nami dang adong nahu pangasahu kami dukon ni asini roham hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahu kami tujolom dibaheni pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangi ho kamu ma baga-baga ni debata taringo tu hasesan di dosata. Ala ni pangalasiot ado ubahen na tartulang Kristus. Jala binay ni hajazot ado ibana mabugang. Ape tu ibana pisang parhitian ni hasonang atta. Jala binahen di bugang nado malum ita hilala. Hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Udul mahamu.
Marede Mahitam sebuku ede nomor 430 ayat 1 dohok 2. Hatane debata turpu epistel di minggu tasadarion imana tersurat di Yohanes bidu 12 mamukasan ayat 12 sahatu ayat 15 tajahama marsore-sore dungi torang nyari i dibigi halak natorop narotu pestai nanaing Roma Yesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasi dama aka mare-mare, laho manomu-nomu ibana huhut di jauhon. Hosianna, pinana supasuma menaro marhite guarni Tuhani, Raja ni Israel. Dungi, dapo Yesus mahaludi sada, ima dihuduli, hobar tu na tersurat. Unang homa biar guru Sion, idama, Raja menaro marsi hundul di anak ni halode. Ido sahakna, martuado na tumangion hata ni debata, jala na upeotsa. Amin. Marede mahida sebuku ede nomor 470 sada, ayat sada dohot ayat 4.
Tahatidako maha porsiau tai, songonani hatidako ni dongata saha porsiau disadok portibion ra mahita madok. Au porsia Sia di debata Jahoba, idoama pargogo na suatu dosan, na tumapalangi dotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, imana tribun si Maria, na kebegabia saton di porbadia, andorak suabubuan. Ido tuhata, na tubaon na bernit, di pangumuman selatus, nama terpaja lebana di hau bidor silam, na tua tuban watoru ni tanah, na mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahun rusramu di debata Jahoba, amani pargogona suatu dosani, disimai mana pai mamulak sogo tu tanoon, mangumi ala na mangulu do namate, au persea di tor di porbadia, jaluk sada huria na badia, huria topan ka Kristen akan abadia, do dia sani dosa, do dia tai namando, mulak mangulu sogo dal ni hal nang mate, do dia nguluan nasra sudah. Amin. Udur mahamu. Tabegema kor sian paduan suara ama. Tabegema titing di huriata sadarion. Tikting di Huriata Minggu tanggal 10 April 2025. Naparjolo, guarni Minggu sadarion ima Minggu palmarum doh topik lehon hamu ma hahormaton tu debata. Napa duahon, dagnanakna sorang.
Nah, di hari Kamis tanggal 6 Maret 2025 di basa-basahon tuata do sahalak dan anak bawa tu keluarga ni Amang Anatoli Robinson Pardomuan si Mare-Mare Inang Era Agustin alamat Jalan Haji Mohtar Raya nomor 10 Walu Petukangan Utara Sektor Satahi. Saya di pasu-pasu tuata dan anaki rap dohot na torasna. Na patuluhon ruas namonding. Nah di hari Sabtu tanggal 12 April 2025 nasalpu nunga maruju ngolu Rita Ruth Borusianipar umur 12 tahun alamat Jalan Rasa Malasada nomor 47 umur 62 tahun alamat Jalan Rasa Malasada nomor 47 sektor Masada Sadarion di Patupado Parminggon di rumah duka masuk pukul 10.30 nani uluhon ni pendeta Luhut Simbolon tu udean Sadarion Minggu tanggal 10 April 2025 tatangya koma asa tumibul tarapul rohani keluarga na tininggal honna na paupaton ruas na tamba mamuka Sadarion Minggu 10 April 2025 tajolo do gabe ruasta naim baru Ima Rifki Irianto Kusuma Maringanan Jalan AMD 10 nomor 38 Petukangan Utara Pesanggerahan Jakarta Selatan Sektor Saroha Sude Paraldo dohot ruasnya KBP Kebaran Baru Pasahaton selamat datang tunasida Jala Makirim Asagabe ruas na Mangulu Nasida Jala Parsidohot di Aka Ulaon na Adong di Huriat Taon. Apabila hadir kami minta untuk berdiri di tempat. Ya, terima kasih. Napa limahon Partangyangan sektor. Hari Senin tanggal 24 April 2025 pukul 10 waluwit, maringanan di Serbaguna di Patupahuriata do Patangyangan sektor Saroha na ni Hausuhuton, keluarga Amang Gortlap Marbun, Inang Boruslalahi, keluarga Amang Sintua, Simanjuntak, Inang Resiana Borunapitupulu, keluarga Nyonya Rowli Pardedi Borutasoit, keluarga Nyonya Sondang Sihombing Borusi Burian, dohot keluarga Yosua Gompis Gultom, Inang Ratih Boru Tobing, dohot acara Pangapulion tu keluarga Amang Patia Panjaitan, nani uluhon ni Amang Pendeta Ferdinand Huta Barat. Napa onopon dalam rangka Paraheon Seksi Parupuan di Patupa do Sadarion Minggu tanggal 13 April 2025 Patupahon Basar Makanan dohot hari Minggu tanggal 20 April 2025 Basar Parsel Buah. Na papituhon Sadarion Minggu Palmarum tanggal 10 April 2025 Dung Sipul Jamita Pasahat Pelean Tujolo Dohita Lao tu kegiatan Paskah tahun 2025 Mardo Mutusi Tagan Sojamita Mardalan do Tolu Katong Sada A, Sada B, dohot kantong paduahon. Pawaluhon, kegiatan Pasion dohot perayaan Paskah 2025. Acara Pasion Parjolo Paduahon dohot Patoluhon Jumat Agung Buha-buha Ijuk Marulaon Nabadia dohot perayaan Paskah. Ima hari Selasa tanggal 15 April 2025 pukul 10 siawib ibadah Pasion Parjolo. Hari Rabu tanggal 16 April 2025 pukul 10 siawib ibadah Pasion Paduahon. Hari Kamis tanggal 17 April 2025 pukul 10 siawib ibadah Pasion Patoluhon. Hari Jumat tanggal 18 April, 10 April 2025, ibadah Jumat Agung Laos di Uduti dohot Marulaon Nabadia di Ganu Parmingguon. Ima pukul
pukul 8 WIB parmingguan bahasa Batak dohot marulaun nabadia di gereja. Pukul 8 WIB parmingguan bahasa Indonesia dohot marulaun di nabadia di Serbaguna. Pukul 10 sada WIB parmingguan bahasa Indonesia dohot marulaun nabadia di gereja. Pukul 10.04 WIB punguan nahohom di gereja. Pukul 10.06 WIB parmingguan bahasa Indonesia di gereja dohot marulaon nabadia. Hari Minggu tanggal 20 April 2025 pukul 5 WIB Paskah ibadah Paskah subuh songon buha ijuk. Hari Minggu tanggal 20 April 2025 Paskah Pesta Perayaan Paskah Naparjolo pukul 8 WIB bahasa Batak di gereja, pukul 8 WIB bahasa Indonesia di Serbaguna, pukul 10 tolu WIB bahasa Indonesia di gereja, pukul 10.06 WIB Paskah bahasa Indonesia di gereja. Hari Senin tanggal 21 April 2025 pukul 10 sia WIB Ima Paskah Paduahon. Napasiahon Konven HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Senin tanggal 14 April 2025 pukul 10 WIB di Patupado Konven HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, maringanan di HKBP Pasarbo. Napasapuluhon, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dohot ulang tahun Ari Parbagason. Para halado dohot ruasni huriata pasalton selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason, tusude ruas surya natubu manang namar bagas di tanggal 10 tolu sahatu tanggal 10 sia April. Saya tuatama nama masu-masu. Molotung adong ruas ni huriata naso tarsurat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di Paboa Matu Ganup Situa di sektor na manang tu sekretariat. Nampar pudi, aga tikting nasoni jahahon hombar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songonima sahani tikting di huriata di bagasan minggu sadarion, taingot bema manang yakoni tujoloni tuhata. Tabegema korsian paduan suara seksi perempuan.
Marede mahita sebuku de nomor 757 mamuka senaya sada do satrusna jala pasah tapasa mapiliata pilihat sada A sada B dohot 2.
martangiang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti hati-hati dohut pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Marujahan tu buku pesalmen pitu ono pulualu mamuka sian ayat 25 sahat rodi ayat 36 hujahama dihita. Habobongot tu bagas habadiaon mangulupon hamonangan. Nunga diida nasida habobongotmu ali di bata. Habobongot ni debatakku rajaku tu bagasan habadiaon nai. Mardala dijulu akka parede dipudi ni akka parsarune di tonga-tonga ni namar baju akka na mamaludual. Pinuji madebata di bagasan akka luhutan Tuhani. Hamu ale akka nasian mual ni Israel. Disido si Benjamin siap pudan pangarajai nasida. Akka iduk sian Juda pe pasipar. Akka iduk sian Sebulon. Aka iduk sian Naptali. Di tanah debatado hagugunmu saya pergugui ma ali debata na pinatupam tuhami. Ala jorong na di Jerusalem taruhonon niaka raja dosugut sileu lehot tuho. Sai songgahima buaya na ditolongi. Aka jonggi namar horon-horon rapdot aka anak ni lobu ni aka bangso asa diului nasida patu mangalehot joba bahal ibana paserakon bangso aka na makalomohon hamusuon rodo sugut aka na sumangap sian Mesir kuspe hapugad do marsoba tu debata. Hamu ale akka harajau di tanon, edeho kamuma debata, baru hamuma parhinaloan mamuji Tuhani. Ibana namar hite-hitehon langit ni langitan sian narobi, idama pangyaron nama suarana nagugui. Sai lehon hamuma hahormaton tu debata. Hamuliau naido gumonggom Israel jala diakka banu agicang sahalido hagugona. Sokaldo debata rosian inganana akka nabadiai. Debata ni Israel do ibana silehon hagugun dohot hamuliaon tu bangsoi. Pinujima debata. Ima sehatna. Hamuna kena hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Molo adong naing ro manang bongot sada nasangap atau pembesar tu sada daerah tu sada kota manigor mangaradi do akan atorok lao manumunumu nasangapi asa bahanon nasida akka ulaon nama bailas rohani na tinumutumwi. Wingot dobe sungod dia do hakabipi marhite-hite panumunumun tu presiden hati haro presiden tu sipoholon dalam rangka jubileum HKBP. Mulai aka pinggir dalan nunga dipajong dong si aka bendera. Lau pataridahon sudedo nasa penduduk na di sekitar ni dalani
Tohot marlas ni roha marulupulup majakkon haroroni presidini. Memang tardok na beradab bo halak Batak. Halak na berbudaya. Ay saya di tanah Honda tua-tua do asa hormat tua kana sangap. Asa hormat tua kana tua-tua. Hormat tu na digijang ni umurna. Maka taipe ikon hormat. Dan bui sorpo-sorpo maka tai tu na tua-tua. Ala marhite pakkataya ini di petari dahoni do songodia ibana zolma na serep marroha laho pasangapon na tumua siban ibana. Ala yang go dipudian nyarion ngalam muru na songoni. Ay hiaro hamu akka damang dainang lansia isong kahya kanoposo. Biaro hamu isong kahi. Kelek na yete. Buluso hoparbe. Gerakat na, sikap ta, dibereng na sida. Ah, papa ini, mama ini. Umur sudah tua, kok begitu? HP justru ala nama tua do bana songoni bukan? Aidak saya terbaik gerakan-gerakan tu songon akan aposo. Bagaimana nama saya? Ala yang gue naruh aku. Dangarong be mangat Baro, arong be. Dangarong be. Atong bulu dangarong be berarti benar-benar sudia kepeparatai manusia yang beradab, bukan yang biadab. Huriena hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Di bagasan turpuhon di pataridahodo songo dia bangsa Israel patuduhon sikap pasangapon penghormatan tu debata ala dihapor saya nasida debata ima debata na paluahon nasida debata na manarihon ngulu nasida bahkan debata na boy pasaorhon nasida dohot akabangso na humaliangi asa mardami sonang molo latar belakang ni turpuhon sasitong na ima ini adalah gerakan rombongan perarak-arakan dalam membawa poti perpadanan tujoro di debata. Masai arga situtu do poti perpadanan, peti perjanjian. Ala bangihut teologi nasida poti perpadanan ima tanda kehadiran di debata di tengah-tengah ni bangsoi. Ai dung dijalo si Musa patik na sapului di pabongot mai tu sadapoti jadi dinanaing berhat nasida siat torni duluk Sinai di suarahon si Musa ma ayo bangun, mari kita berjalan bersama dengan Tuhan. Jala di bagasa pengalaman nasida, molo di pausung-usung nasida poti perpadanan ini, molo marporang nasida di bagasan haburuson ni roha, di pasu-pasu de batado nasida, gabetado do musuh nasida. Alai molo leas roha nasida. Mida poti perpadanan ini muruk do debata gabe sita luta lumana sida
Jadi dibuan Raja Daud ma poti perbadanan tu bagas ni debata. Nakin didok isi nunga di dan nasida habobongotmu ale debata habobongot ni debataku rajaku tu bagasan habadion nai. Nunga di ida nasida. Bolo di epistel didok dung di bege nasida na roh Yesus nina kan. Jadi panca indra dipakai lau maperrohahon haroro ni debata. Molo diturpuhon si malolong nasida do dipakai mamereng haroro ni debata. Jala hopar tu pamerengan nai manigor adong ma respon secara emosional entusiasme di nasida lau memuji pasangapun Jehovah. Itu. Jadi dung di bereng nasida ro di bata manigor di bagasan las niroha didok disinakin mardalema akaparede dipudi parsarune nang dohot mamalu dual anggo ya halak Yahudi dang arong dual nama Allah ra ilui penterjemah tu kata batak uban di dual anggo di bahasa Indonesia doh di bahasa Ibranina rebana ada ngadong rebana di Batak kan. Nah jadi Pak Roma si Johansen omdo alat na pit du sina rohana bani mana madual. Nah marede dugi manortor di palu sarune di palu dual. Na patarinahon hamuna karongan bahwa mereka itu dalam sukacita menerima kehadiran Tuhan di tengah-tengah ni joroi. Nah, nuang refleksi matu kita. Molo rohi ta naik tu gerejaon. Molo bongot perhaladu tu tengah-tengah di joron. Beha adong do pakilalamu nabongot di bata. Manangna sarupa no ruas dohot perhaladu anggo mangihut terpuhon holan dibereng masuk rombongan nama buah poti pada ni manigor hehe nasida marende nasida manortori nasida marlas neroha nasida. Jadi sadari dia madutu hita muludung bongot tita tu bagas joron ikumarhuado hita. Sukacita jaya unang adong murhing buhina di bagas joron. Ikon sukacita dong. Aleon musipata di mulana mekel lebana. Alai itu lamlilik magajak kudu ja bisa dipenditain na gabi mulai murhing may mana. Ay sari-hari ni nang titik jebidanain kan ala yang buang mudah kan tahu kan haleluya puji Tuhan. Nah menarik juga di situ ialah perempuan. Jadi ada orang menafsirkan Yahudi sebenarnya menempatkan perempuan di kelas kedua. Sampai di son justru di kelas 1. Itu. Ai nasida do nomor tori, nasida do nomor sarune, nasida do nomor dei. Lao menghitung poti perbedaan ini. Jadi nang adong perenungan di kita tempatkan perempuan itu sejajar.
setara. Di tonga-tonga ni ngulum si Ganupari. Di tonga-tonga ni Huria. Jadi memang mau lihat mak mulai tahun 70-an ngai jalo perempuan gabi situa te. Ada orang soedang boy situa siap perempuan. Gabi padita be dang boy. Kalau bibil frodo boy. Jalan boy frodo pe tangeloan si merumah tangga. Jadi dibatasi do gerakna. Apa diturunkan justru gerakan perempuan itu dominan. Jadi las maroham wakinan. Nanti, apalagi nek pas kawan. Patu pau mudo pesta perheon. Patu wado. Ya iya, tunjukkan bahwa tarafmu adalah taraf yang istimewa di hadapan Tuhan dalam partisipasimu di segala kegiatan gereja ini. Jala memang mau lihat tidak ada horon. Iba tadi dah kamu na dui ai ganu anong akapat ungon na mian Huria saya tumor lo para puasian lahi-lahi. Tangi beri kamu majo main. Saya dia gudang 3% mana yang lahi-lahi on. Ate. Ya. Jadi sukacita menerima Tuhan adalah dengan antusias. Di bagasan roha ulup-ulup. Makanya dikatakan mengakui kekuasaan Allah itu dinampakkan dalam sukacita menerima kehadirannya dalam kehidupan kita. Bersukacita, bernyanyi, menari, memuji Tuhan. Jalan mangihut, naing berengot tadi son, akaisedo, nasida. Memang di hatahodo di sido si Benjamin siap pudan pangarazai nasida. Aka induk sian Juda pe di Pasipar, aka induk sian Sebulon, aka induk sian Naptali. Dua pemimpin suku dari utara, dua dari selatan. Alai sasi tongna, atik peholan opat di si. Itu perwakilan dalam arti sebenarnya satu kesatuan do utara do selatan. Jadi hibuldo bansoi na di utara dohot na di selatan. Majaro habobongot ni debata. Lapatanna diramoti na sidia do hasadaon ni songon bangso ni debata. Atik pe nunga marasing aka luatna. Nah, di sini juga menjadi satu refleksi bagi kita. Asa dina marhuriaon dina pasangapur debata ikon hibul dohita saluhutna. Dang jadi mardua roha. Dang jadi marbahir. Dang jadi marbahir. Alai basipata saya anggo pengalaman na marhuria marbahir. Apalagi maaf ya, muludunga dong manakpiga paduan suara ama 1, ama 2, ama 3. Soni perempuan. Ina sada, ina 2, ina 3. Dohot akan asing dope. Manigor marhua do. Aha pengalaman munai hurion. Baik-baik go. Baik-baik go. Katakan sejujurnya. Iya.
Pa memang molo sadado hita, hibuldo hita, ino na pinangino ni debata. Alaya dong guhuria na hiya hulayani. Tang mardomu kelompok kelompok A B. Jadi mulu isusun jadwal parendeon ikut dos. Bah puasa A songoni hami songonon. Ai itu rohani halagi hami dos dohitan kan. Jadi hola penentuan taringot tu jadwal parendeo penunga persoal itu. HP ikon hibul dosa sitonga hita pasangapot debata. Bayi perhala do belur semuni. Ade amuak kadang perhalaku. Muludung di padita uluan roster. Tori berenggo. Pigahali situanui marageda. Nah, itu tori berenggo to pigahali. Jadi bereng mah ibana kola sahali. Bah. Was na wan nang roh di padita nang kola sahalak, kola sahali uin kan. Ya sianu iban. Tuluhali ko pateli. Ay na malo horo sino turin na matam. Itu. Jadi, boido terpengaruh ruas. Itu boido terpengaruh ruas. Alai parrohon, bahasa Holland sian sektor aduh itu jumojut marageda bah. Iya sa sektor na songona liling gua sa buluk na dukon nitor diprovokasi masih tua nih. Itu diprovokasi. Aina baro ko situa. Ay gabi songon na lihat rohani sektori tuhita. Ay mulu matong mulu murano terprovokasi situai itur muruk mas situa muse di persermonan. Di persermonan do muruk. Torido matu padita nami. Tolong direvisi itu roster para geda. Ya kan? Jadi begitu sifat ruas memprovokasi. Sobak kumaba, sutung masai di huria tahun ini. Ikon hibulu ruas dohot perhaladu. Lau pasangapod Jahoba ay rajat taru ibana. Sudido hita na ginongkuman na. Huria na hinokop na ipe, naing marsada ni roha, lau manumunumu, jala mangolopon Yesus Raja ni huriai. Nakin, dibilu perhubasan, ama pandita nami, ay niku, buka musada, mare-mare, tuah ay niku, baik ko sudido, mare-mare na. Ada tradisi baru naruh aku. Pidu tahun ini sontak ya, doh perhelai buat mare-mare kan, kalau sekolah minggu do kan, itu, ya puji Tuhan lah. Sudah dah mulai buat mare-mare, atau sudah mahinta jo, mabai jo, iya, jala tanok mah Hosianna. Pinasupan sumanaro di bagasan luar ni Tuhani. Amin. Ya. Tertaburu kamu lusudi masonon. Tumabuhiat tapi mulbui jong-jong sambil gimana kan? Alai wala ni maju kita ikut sih. Alai narikot di sini yang berangota memang hasadautai asa saurdut panortorota lau memuji pasangapon debata. Na mangihut takas do di papatar di tonga-tonga ni pagjakonon ni haroro ni debata tubagas joroi ima
martangiang. Ido. Dang lalap holan nama nortori, tang lalap holan nama rede. Dingot do ipolana ima tangiangi. Jadi masarikot do tangiang di tonga-tonga ni ulau ni huria. Ahma isini tangiang nasida. Tangiang nasida ima asa di leo debata hagogo tu bangsoi lau mangadubi akka bangso na humaliang ala di boto nasida akka negara-negara tetangga mereka itu banyak yang suka berperang, yang hanya mementingkan dirinya dalam arti negaranya tanpa peduli kepada bangsa yang lain. Bahkan di bain parpesal menodo secara gobaran songgahima buaya na ditolongi. Itu metafora itu. Gambaran ini dia main. Buaya na ditolongi itu adalah gambaran orang Mesir. Orang Mesir. Jala songoni jonggi namar horon-horon rapdohot akka anak ni lobu ni akka bangso. Itu adalah dari Ethiopia. Jadi ada dua negara yang memang dibayangkan oleh pemazmur ini menjadi pengganggu dalam kehidupan mereka. Alanido ubana parjolo dipangido gogo lau mengadupi napaduahon asa turut berpartisipasi di bata mabain songgak ate songgahininna dengan kata-kata keras moloh dengan kata-kata keras itu adalah kemarahan jala muluro hata songgak totu mabir makan itu asa mojak nasida unak saya adong rencana nasida nanaing mermusu pangripunan na asa bangso na maragam di sekitar ni Israeli aka bangso na mardame ido ala di pahatopot nasida ia debata dada holat debata ni Israel debata ni saluhuddo sifat universalistis ido ditojolhon pabua sadado ala memang sudidui natinopani debata atik pe adong hak prerogatif yang menempatkan Israel sebagai bangsa pilihan tapi bukan berarti bangsa-bangsa yang lain tidak diperdulikan oleh Tuhan sudidu diperdulikan jala di halomohod debatado asa marsada saluhutna bangsona di Portibion. Jadi hasadaon maradopon donga sahuria alai dohot do maradopon akadongan naso sisada haporseaon. Sekaligus ini mau menggambarkan kepada kita bahwa iman kita adalah iman yang bisa menerima kehadiran orang yang berbeda iman dengan kita. Itu. Ikoboido jakkonota hanak nama rasing dohot hapor serta. Ai nasida pe natinopan ide bata adui. Nasida pe rikot doi marsaulihon pasu-pasu ide bata. Rikot doi marsaulihon hasonangat di ngulunga. Jadi orang-orang Kristen jangan pernah di dalam doanya supaya Tuhan itu hanya memihak kepada orang-orang Kristen. Mengagungkan nama Tuhan, mengakui kekuasaan Tuhan sebagai pemilik dunia ini,
itu harus dinyatakan dalam sikap dan perbuatan. Marhiti hata dohot aka pabaenan. Na perpudima di bagasan minggu palmaromon naing hati dakkono tahuaso ni debata tu sadok bangso. Jadi muluduk tahati dakkon huaso ni debata tu sadok pertibion adong no tujuanna ima asa rona sida gabe rap mahita lau marsoba debata itu. Jadi tak arahon nasida asa gabe parsidohot nasida madongani hita laho marsaulihon hatuaon na pinatupani debata marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhatai. Jadi di minggu palmarumon naing ma tahati dakon huasun di debata nadohot mangaramoti akka home akka ugamo na asing na dilihat portibion asa kok roha na masih jakonan na masih pasangapan walaupun berbeda suku, berbeda ras, berbeda bahasa, berbeda agama, berbeda iman. Ala sadadu hita dijuluni debata. Jelaus ima nama buah kita laho majuhon songon nanino nanakid di episteri Hosianna pinasupasu manaro di bagasan goar ni Tuhani Raja ni Israel. Ya tu siamu lawatan ni Hosianna. Baunak saya dok kamu tuh Hosianna nama isukul go lapatan nanangong. Hosianna labatanna save us, selamatkan kami. Itu. Jadi ketika Yesus memasuki Yerusalem, mereka berseru supaya Yesus yang hadir itu sebagai pahlawan yang akan menyelamatkan mereka. Itu. Jadi hanglak nama palmarum ikon gogo jauh-jauhna ale Tuhan palua mahami. Sia dia paluona. Sia dosa hamatean. Asa dihita hanguluan nasa liling-lilingna. Ai ido ipolani haroro di Yesus naikot mate tarsilang ibana. Alai monang dukhehe diari patuluhuni. Atong posmarohatta. Hagugun di debata di masa lalu, di masa sekarang, dan itu juga di masa yang akan datang. Dan ketika itu kita aminkan, kita punya keyakinan bahwa hari esok dipersiapkan Tuhan menjadi hari yang lebih baik dari hari ini. Ada amin? Matang yang mahitan. Maulia tema Tuhan. Gulupo kami mah harorom. Lau madulu kami. Mabuan haluauni. Sai takasma persebaun nami. Pamujiun nami, ulup-ulup nami, majalo harorom, jala tahu kami mengulohun di bagasan hasadaun ni roha, hasadaun ni panggulmiton, asa takas upapatar kami, na sisa dah halua udu kami, marhite-hite asidot holong ni roham. Toktong leo di kami pos ni roha, ya hagugunmu ido mangaramoti kami najulu sadarion marsugud dot haduan bahkan porsea do kami nadumeng gadope naik papataron ni huasomi di ngulu nami. Maulate malay Tuhan saya marguhu mahami makatidak koni lau mangarahon torop jolma tu julum Tuhan debatama nami tanya ko kami ma sudi program ni huriaon di bagasan minggu
nabulunon asa bui unur jalareta di hubasi. Akan marlas ni roha sai patau marlas ni roha di bagasat todim asa marsangap guarmu. Na di bagasan arsak kodosi pangapul na sumurung alnia puli manasida marhiti toddi purbadia. Sadok ali Tuhan panggulmito ningulu nami di tonga-tonga ni huriaon di tonga ni bangso negaraon holan mangasahon gugu nasian horo hami bui patupahon namakorhon tu hadameon las niroha di hami ganu. Alania ali Tuhan sai pasada tuktong rohanami di bagasat todimi. Kami masih tetap prihatin akan peristiwa yang terjadi di berbagai wilayah di Indonesia ini oleh karena terjadinya berbagai bencana alam, oleh karena banjir bandang, oleh karena tanah longsor, oleh karena kecelakaan lalu lintas yang memakan banyak korban jiwa dan juga harta. Alanya li Tuhan mangasihi maho saya homa napatuduhod dalan lau paluahon sian aka arsak pinani aka namasai. Soni tangyakonon nami doli Tuhan dongan nami na di Timur Tengah. Saya marnehe lepe porang antara Israel dohot Palestina Hamas. Soni nang di Eropa antara Rusia dan Ukraina. Adik penunga songoni gudang harugian, gudang ni hosa namago do aka arta, alay say tang masohot nasida lao patupahon parpurangani. Tuhan hatam sadarion madok tuhami hodo di bata pargugu, nabui mabayan hagugumu lao mangotapi roha hamuruhon antara ni pemimpin-pemimpin negara yang sedang bertikai. Alani Tuhan, saya patau manasida maju ke meja perundingan untuk mendapatkan solusi damai. Kami yakin dan percaya bahwa di sorga itu bisa terjadi di dalam kuasa pengasihan-Mu. Mulia tema Tuhan, di bagasan Kristus Yesus, matangnya kami itu doa-Mu. Amin. Tapada tema peleata uhud taidehon ede pujian pasahaton peleani 754 mamuka sianat sera dot udutna. Kuklas ni roha doa Tingolukon kuklas ni roha doa Tingolukon di roha kon mauliate kuklas ni roha maringan holong ni Tuhan dia mauliate kuklas ni roha
Boklas ni roha doau dingolukon boklas ni roha doau dingolukon totong ni roha pon mauliate boklas ni roha maringan holong ni Tuhan dia mauliate boklas ni roha maringan holong ni Tuhan dia. Perdamai jala sonang tirohakon perdamai jala sonang totong dirohakon mauliate boklas ni roha maringan holong ni Tuhan dia mauliate boklas ni roha maringan holong ni Tuhan dia. Tatangyakon ma peliata ali di bata manami na di Banua Gijang horo haroron ni saluhut si leo nadingkan do na saulibasa na mauliutus upasahat kami masya na nileo mitu hami pilihan nami tuho saya jalo may gabi wap na husus di julum pasu-pasu may jala ramoti asahu perhasia kami pilihanon pati bulhon harajommu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan ami marhite-hite to dim asalam huta dahami gurang ni silelo mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana nilehon ki onironi pawatatu osano guguki noni saluhut atatu ubasahan Ali manami na di Banua Gijang saya pinurbadia maguarmo saya Roma harajaonmu saya saut malomoni roham di Banu Tungaon songon na di Banua Gijang leo matuhami sedarion hanguluan siapari sesa madusa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami tugiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Jalohamu ma pasu-pasu syatuata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Sai di patok pakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasahor honma damena tu todim. Amin. Or samadhita.